E maka whangua i le kua a si u whangua i lo kākowola. E le koe kau kapu e inga au ma whaki o. O le vasaro loa i le ngeia fiafi. Ua lele ua maka lupe le seunga. E peo upo e whai aku kia o li seu. Ua maka i a fo i le kiunga. E peo upo e whai wale ngā kai whale o le kiumalie. Ia. O le au le whangoka foi i le pula pula o le moanga uli o kai whangae. Ai kaua inga o apo apo kau kao muliola. Ma au kala pulu whangoka o le upenga o Samoa i le ngeia fiafi. Wa lele ua kau mai le lei ua whea loa i mauso. Ua maloa fua i la ua maua le ngeia fiafi Samoa. O pa ia foi o Samoa, i onga pa ia ulu ma mau, ma le vai ngā liunga kā. Pa ia e ku mau o sae lea vea. Nei le o iei sa mākou kala unga whai kaulia lea. Kama mo la kou ainga, o ainga ma la kou kama. Ainga o kupu, ma ainga o ngofo, ma ainga o papa, o ainga ngaka whai wha. E kai ngange foi le mamalu ia ku mua mapule. I ku au mala kau ainga le kai ma le wa o fonki. O le kou au lama e ka ma fusi ma malu o Samoa. Yeah. E o foi sa mako whakalofa o ngai masangi o ngai whasoa mai ko o le mokusa. Kuila ma mangua. Wa sua ma le vai whangua o fufo mai kulangi. Sa ole ma le laungiu nga sa e lua. Ia e kai ngange le fio le kui mangua o le la au ngā mokasi. Yeah. Le afifio whakui ma ko o le whale ula. O pa ia ngā o Samoa e a maka mai le kai au se sengi o le maka whanga kele o kupu i malai kele. Se ia pa ia le kaua fiafi popongi o le langoko i le ala kaua o le kai ula o le iku whinge. Ngā kawilo ai malo. Pa ia o lau whai ngā luenga ko kofi a le akua. E whawhaki a ngā lue kau i le papa. Ai a la langa loa ngalu whaki o mang malu ngwha ilo malo puava e ifo i ma malu o le akua ua o ia o le makua o whaiva lima le lei o le whaafanga o kou whaiva o kou kama whaasau o le langi o lo kou whaakangi ua e ko kou ange le ua whaalangu ma ave whaalangu wai Samoa i whaamangu yanga ma kou ki whaakalo whaaku ma le nganga whaaloalo ngia fiafi. O leo le akoso le upenga, le whaalau o le vau filifili o Samoa ngia fiafi. O le upumongi ka kou ki whai kau ese ma kala lasi le akungu. Yeah. A ko whaakupu ma le whaakaukanga whaakamali e whaku oilo ka kou kiki. Inga ia maua se ai o le porkalame. A whai au ngā se kasi ia vi ia le li. A whaia leo ngā ia whaakawhea ia wau o makangi. Ngia ia fiafi ia whaakalo whaaku ma le nganga whaaloalo i lau fionga i kaulangi kofa. Ia kai ngange foi lau whikalainga sa le aula. Ia lo e mafuka mai me le ponge. Ia kai ngange foi le kai de so le ngia fiafi le fionga i le mapu kaulangi. Ia kaiko ia malor soifua. Hai. Ma lo foi le whakoko e pe upu e whai liu maiava, e ngia fiafi. Alo wa tai tu sabe no. Le wa tai de so i lo tatu fiafi. Tanga lo tu si fo i lo fitalinga le ni fiafi ma le amatai no le tatu por kalame. Falongo fo i ma le toa. Le aia se baenga o le whawhenua i le io i le whaututanga. Yeah. Pele o se tala, whamalota pena. Whawtai mo le whaututanga i le nei tūna whiawhilanga o Samoa ia e le whaingo fie. Mali. A lea ua o le whaututanga i ono onga. No whapele o se whamatalanga. Tu sa venu. O le ata se lua i le nā.
Whaafeteitele mo le whautautanga le ni e whiawhi walongo whaatuile fo ilo tātou tunu. Le wa e momoli me tātou porokala me ilumo le tua. Ia, alofo le tua ma whaangana ino tātou tangata vai. Ne ia ui masaulo tātou whaamoe le ni e whiawhi. Whatalo whātu, sa leula. Ma lo le soifua e ui aina mamao. Ia, a leo tātou lo lua fisilu tai lungo leo penga ta whailangi nei. Whatalo whaatfue lau fionga le matua taulangi teito. Leo lo tui le foe le ne whiawhi. Ai lama. Ia, whaamanuia le tua. Leo fionga male. Toi teimi o te toi le tiute le ne whiawhi. Ia, manuia foe le por kalame le ne whiawhi male ngang whaarwaro. Alo. Tai. Tu sa bailu mo fa feiloa le roa. Sa no ia. Fio le taulangi atofa. Ia, o sama. Leo foe na wan ne whiawhi. E mano so i fo mau mo le langi ma. Ia ke o lua. Lo. Ako ko ia mair ka ko por kalame le kio. Oa ia ko gape i kua le background o lau waka pe ngai kau whakari le wha moe ke malanga i so vai. O foi aku ia ku sabe so. Lea e mai ano foi vangei le ogi. E o sau loko sol papa ngo ala ia ba nge fa fonga mai le tulu. Oi. Nga o al foi. Ya, maro se fua. E foi muia. O mnuia. Foi sur kingolo. O pelo lo so fua lau de lei. Ali. E ba te fa foi ngor ka ko po kala me ne fiafi. Alo. E fa karo fa ko ile ko ka langi. So ngoria wa ya kaiko. Alo more. Ta ko ko yor ka ko po kala. So fua muia. Ya, la ko kuiri. Ai ko vai warga ko po kala me. Lo fio ngor kaulangi fa pe foi lau kalenga ku sa vairu ko foi dun ban. Alo fa kai. Ole kako por kalame a moser kako lekio. Ya. E masangi ngo falongo longo mai er kai mo sa mo lungo lekio la ka vale. Mo ole le lungo le lekio ka vale sa mo. Ile ngo mela le ole fa mo kasi. Ya kasi o ongo. FM1 106 o inga ki e lau la au ka koule i Samoa ia e mangingo le mai ai lau whafonga mai i por kalame ale al radio Samoa ia e maser kako por kalame ko kele foi ngisio kula ko kamari mo fai launga e feilo ai e maka mai ma whalongo longo mai kako por kalame e uia inga le kumingi pe fai mai so la ko finga ngalo ia e momoli mai le fa kai e o foi la fai ngalo kofi le kua e o foi la fai ngalo kofi le kua ia masangi foi on kalangoa ma ia fa penga o momoli mai le fa kai kele le kako por kalame ia pauar ka kalo por kalame a fai o e ke fia pe fa longo por kalame ia o miange sau like foi ngai lo ai le ma ko ke fia ia pe fai mai sau ko mengi foi le lunga pe umar ka ko por kalame ia mako ke lo ai le me o lo finga ngal pe ale mo wa so wa ngo le kai ka lai ka ko lenga ia ngo le si vai aso ia ma fai onga mako e ma fai onga mako fa so a kuai au ngia fiafi male amaka ingor ka faso o ele mangako lo fipo ma fionga foi kaulangi sa kalangwa foi ole a koe au kalu ko anga fou ma koe faku manga lafu ole upu lea kaukua ole upu lea kaukua a makair ka ko por kalame langa ole ango liu lea ia pole o nga kongu lea o me uma ole kaukua o ngā luenga e, ngā ioi mai kua, le winga o le upukau kua. E a makaringa ngā winga o le vao, o le au kia pula, wha solo mai ai le umukuka, po o le kungoa. So mai ai ma le whale o, se ia kaungu i le wharekele. O le wharekele ko ai wha manguyanga, o le ngā luenga
e kua i whamanguyanga, pe a malia sua o le kaukua. O le whauinganga ngā, o le upu kaukua, e le porkalame kofu ar ka ngaka molonga sila fia malanga whauingainga o le upu kaukua. A o se whauinganga ngā vai o le upu kaukua. O ngā ioinga ma ka whaioi e ngā ioi mai kua. E a ngā i mai le whale o i le kungoa po le umukuka, whaasolo mai ai le wharekele. O le wharekele ko ai whamanguyanga o le kaukua. Pe a whai ua malia sua o le kaukua. O le whasili, o a sua o le kaukua. O a sua o le kaukua. O le kaukua le lei, po le whaapolo polo. O mea sili e maua mai le sami. O mea sili e maua mai le kua vao. Ma le ngā kaifale, o i ngā e fu e ai le sua, a le sao le ainga po le makai, a maise le sunga le whawhenga inga po le whaife au. O le kaukua le leire ngā. E le fu e a le sua le whaife au ingi fua auli po koi filinga o ngi kalo. O kalo le makawhai. O kalo le makawhai. O kalo le koanga whako awhawhai. O kalo la po. E le avea i ai. E le koa i le iu. Le ngaki o lau whai ngā luenga whapere sao la inga. E whapere ngā foi. Ni mea sili o le ngā kaifale. E ko. E fu e le sua le sao le ainga. Po le whaife au foi po le whawhenga inga. I se lauia po le filinga e le o sea fi. O i ngā i loa ai le kaukua le lei. O le kaukua le kaule lea i longa makai. O le kaukua a au manga i le pule a li i mawhai pule. O le kaukua le kula fale i longa a li. A e pala mea ka mali i o ngā fale upolu. Ai o le suinga kele o ka kouwa ai le ngei vai kau i le kaukau fau ma le lau meko e nguki. Wa ka kouwa ai wa ke le suinga o le kaukua. Ia, masalo fo le ngā kofa malo fipoe ma sange o ngolua malanga i Samoa. Pe a ka kou kilo i mea sa ka kou homa ai ma ka kou ngā lulu ai. Ia o ke le swinga o ngai kaimi. Le ala lea o le kako koe kalangoa kasi le amakanga o le kako porkalame i le kaukua. Ia, kofa. Waku ia. Kei mifoia moise finga ngalo whai alo fipo. Maro waptai tu sawe nuk mo le whaasoa mātango fie. Tasile nei vaenga o le soifuanga o le tangata. E te tau ona ave i aila na whataua. O lana tautua. Tātou tilo la pese whate ta inga lela o vatua. O le taimia e whai ailo to olua. Whai la lo to olua o amata lau tautua. O a whai lela luo ngei le a inga o lo to olua. O le mea mua tau le fisili o whea i ele manga o le ainga. A wa inga lela a maka mai lau kouku. Sau le manga, sau i kua le kapinga inga o le fonga ka mafa o le ainga. Mea uma, e o le kapinga inga o mea whangoka, o mea umanga e ka penga i le tautua. Alanga o le nei vai teimi, o le tasi se tautua. O tele le tua inga tautua le wai ai. Ai ka kua kuri maka ngau le ufir kama i ka i le tautua lea. Tautua le tu tonu o Samoa. Wa ka ke whaalongo soa i le upu lea. Se lungo fial kama i ki kamang kau kua le lei. Le fo i ola mai. Wa kua lungo kuma ele lei fo le nguku e kaukara. E loa wha soa mea. Le kau kua fo le lenga o ngā lua kua whaili wha kongunga koe atu. Ia te ua ia
e le manuia le to inga tautua na. A le tautua ia o le tangata o lai fai saola ngā ruenga le tautua ina. O lona ainga ma le ainga o lona to lua ma lana whanau. O lona ola atoa ia i ola manuia lona ainga. A mese le ainga o lana to lua ma lana whanau. Pi tau whapena se langona fo ilele. Tau whamatala ile winga o le upulanga o tele tautua ia o tatu waina iai. Ia. A le pea o le tautua lea sa tuli matanga o iaso ia. Ia wa a moele whai a vae e ka kia le amo mara se peru i kalenga nga ke ia le kai awa lua. Ale ia wa kaunga uli i whaasolo a koa o ka wha koulu ka wha wha. Ia e malamal kai awa koe suru koe atu. O tautua na anta vai iaso ia. O mafia fia le parpala. Ai e leta te au ta whalongo te fulele whape mai ama. E aru ngu ai whaile na tautua. A o foi la pe o fasili lea. Fesa wai sua o tautua. A o la inga kol fa manguianga maile. Maile ainga. Ia o le fia nga sidi nga o le kaukua lea. Le o tō fa manguianga upo ko inga se manguia sole oe. Manguia oe. Ia pe tō fa penas langona. Tau amataile tatu por kalambe mal faroalo. Alo sa ndole. Pe o tau langi le hoa. Talaia tu sa vai lu tatu por kalambe li. Kata waina le upule o le tautua. Ali. Wai sa oia le sa unanga le tau langi. E pe o nai no futane ma fai a vai pe o la pouia le mo moe. E usu le kai ao fai mo le kaukua. Ia e whapenga fōi ngai no futane nai finge fai a vāma. E pe o la kawawa i sūlea e ama kai ao le kaukua. E pe voi o kalai ale. Koko kui sa bailu e ama ka mai le kungoa. Aliela. Ama ka mai le kaukua le kungoa. Ia. O ele faleo. Ia. Mau se mea kau sami po se mea kau mawharisa o le ainga ia o mori wharke. Ia e pe o kaukua ia e wai kele ai ko ainga kaukua. Ia ka ko kele yo ia i whamkalai ngore upu tautua le o ma whamkalai. Kalai nga ia le umboenga e pe o i le ma fuma i le upu boi le ma sa inga ko whalongo ia i. Se o le ala i pule o kaukua. Aliela. Pe o inga le ia wai mangkua fo ia o nge ia o por kaukua ia e o mai ale kala le i Samoa o le panga iai le panga iai kaukua Samoa o mai foi palangi o le panga iai ia o ila pe ma fo mai le upule o le ala pule o kaukua e fio o makai fio o sa o la inga fai mo le kaukua ia pe foi o kako foi ngai ke ro papa a foi mamau ngai ni fila ia ba pe foi a Australia ia la fai a kako kaukua aliela pe o kaukua voi le kaukua mamau por e kaukua ai kaumole kako ke ngo foi fafo ia fai por kaukua au no kaukua ai kaukua ngo ia waso ia o a foi malanga mai ngu nenge o kusinga ingoa ia pe ar ko kuanga makai longu aliela ia e fa penga foi e kalesia pe o so ia sa fa penga o so nge ia o le ko inga beo malanga mai o ngai fai fe au mangai makai o loku makai o mu e ka par finga ngalo ngai makai ma fore ko makausi ma along fanga o malengu po le ka le sia mga umiesip so ia or ka ko wale ka ko mau ko ai ka mole ia o sia ule fam kalanga le umir ka ko kai alo fa kai lo fpo ko meta to tulu ia wa mangingo ai simbo kaukua ia pe le kaukua ka ko ngai ar kaukua le o ke manga o e ka ko ke kalangoa ngai ai
O le kaukua lea, e kai peio, ia lo mbongi kau kalangoa o le mea ngau lako o kilo. Ia sa moa ke leo suinga o e ngei. O aso ia whape, e ka penga i le sko nga e le whapusa mo le aso sa. E malamar kai o le aso sa, e lua lau ngiu ia kukua i pe a kau le umu. Whapulou sua vai, aku ia le whafonga sa moa. E la langa ai ako, e le ngaka, o le sua le whaife au, le whawhe ngainga o le sua le sao, ia a pea foi ko ngai, pea whape ko ngai ma. Kai miringi, o le upumongi a leo ke kalangoa kua o le mea ngova ai. O se umu ke le o le a fue i apa. A leo apa o tuei fo ie leo wa vaku e fue ai. Ngau sa moa i le koru vasu kaluai. I masalo nga ko kilu aku lunga sa faila o langa nga akol kaya o le sa i o le mako wai. Ko ia o langa akol koi. Ia o vai aku foi wa sur fa fe nga i sa moa. O vai aku foi la fai malanga akol. Al sunga fa fe nga o lo kausingu inga ingi usila. Anga le o langa ia le fa soa. Ali. Ua solo le faluke ua kafea pulu i le vai. I le kaukua sa masangi ai ka kou i sa moa ia soia. O le kaukua lea. Paua lea o le mea e fua ika e loko kamaa le kaya o le aso sa. Inga ua malama akur kaya o le aso sa e le ise lau ngiu o ku i e le langa isi ia. E umalanga le langa ako ko ngai fua lo male umu. Ali. Aso ngei. Ia. Whafonga mai foi ma. Whafonga mai le kako wa kungu foi sa moa. Langa o kako sa kako feola mai sa moa vaku ia le. Yeah. Lo so i fua makua wa iai. Sa kako ui mai la wala lea. O aso ngei, e whea lua i ar kaule lea i lea skonga i a koa. Piri aki mwa, whakoa ka penga al whaapusa ar kai au lea so sa. Ali. Malamar kai au lea so sa, i o ka vayaku ka lululo nga umu. Ka whail whaapusa, ka koli ulu. Sei kalo, wa leo whai ka whakafa o whale maumanga. I e whakoa nga awaso i a ngā kilo sila fia. Ko i kiki ku la, ko sa vali kua i se mea o iai se maumanga fa ko a o iai. Ar kaiminge i suinga o iai. Ile ngaka ua whaingo fia wai kafa le. O fale ia fa ko anga me whai e kaukua. A ua makua whainga ka anga koe. Wa kere kupulanga ua whiola mai se i kulou. Ia ile koe loranga ako. Ua wha moea a fue le umu, a fue mai kingi pusa, ua fue mai me whapea. E lea o fia makangi ia inga ia e ngofo ia pia ma ia mainga o lo ia e lai kiki fo ia ngai ainga o le makongu o le upumongi leo ki kalonga kuai o lo ia i pia le mele o le fue i ako ma a le mele o ia e leo popole arka o le arkeminge i fia ka sua vai fa puro sua vai ia vai le apa pole kingi pusa pole tui e fue ai le sua vai ia o le upumongi lea lo fi po o mai ai lunga o kako por kalame o ke longa foi ko kele o lo la ko sila el mele o le kupu yo la ule fa so aku o kausa o el kala le silo maku o le ngi apa boxe akupa o le mele le o sa o le ia e tu sa venu o so ye ka penga uma mei des ko al mele wenge fuka koso ale lo kai ole sa kodi ulu ulu male fa male nga pusa lo male tatu ba ina ke leo swing ale we ma ole wa kelinga ai fa kau ko ma dile ole fio se ma manga fa pe ba ila inga kali po inga ku kau kalo ko me nga fi la ku se fa kau mes kau kalo nga fe ka ko ole mena le uta ba ita yai le mesa ka ba yaso ya wa le fa klo wa u kele yo les fa ka le ali ai le ai senga lu nga fa ka le u kele lo fa ali o kele yo les fa ka le ai a fai fongo le ngua o lo ka ma o kinga o ke sa fa i ku o ko inga ali o inga o ke alu ye o ke fa longo fo le mo mai ka o kele o me pe o inga nga fa ku mai lo o langa fa ka le a se upu so wa fa ka le o ke sa fa ye kele sa fa fa ka le al ma ko nga o so nga ye
ia e se alfa kaule ai ngu fa kaule ai uia ai pe la uta sau vole uta va ai le vai taimi le male tulanga le wei ma kwa ke le al swinga la uia ke le swinga la wole ko e wole tu e mo wole me sai mo mo le fai ngofie ia so ia le vai kaimi sa oia sa ngwa ku sa bai ia e ka fao ko alanga il kai au ngo be ku wa mal mala mo wa o le sa ia le leila le waku ala ia me e ka pe ngai lu ia le waku la le ele se me ia o ke le la nga o fa le ko ia o ku langa fo ia ko ia sa o le leia ako ia le ako le mo le fe au o le sa o le ko nga ia le makai o le ko nga ia le fa le ku ma le kausi o le ko nga ia le kau le lea ko ki uma pe se ai ko kele uma ko ki avalu ako le la alu ia e se ako e fu ia ile le umo wale ai nga le ke ako ia fa la le ko kele e ka o fia fi ko e pusa le siu ongo le ko kele fo le ai nga ia so nga sa ka vai ka ia o le merna sa ia le matu ai nga e umu ka ia umu le fifi e le fa ngo fie o ngango kilo el mon mel fa ia vai moe ai on ka fa ele le ka ako o le amo mal se pen kuloa e mala mal ka ia o le ba ku la so mayuka yo le polonga sa ia bo le tu ba le ba tem ia le au amakang mal mala makanga au ba ko la mal mala mai le ka ku o le amakanga mo wa ku ka ko ma me sa ma sangelo ta tu no ia o se fa sole ai le fikala ia lo fipo au fionga kaulangi ma lo fipo ai longa o ko e sila ngi kupulanga i me ka o se masi ulu o se fa o kanga o se kau folosami ia o me fa penga o le mea ka ko kilo masa ka ko faia ar kaiminge ke lo a fa ko kupulanga ia wa kaulele ange nguma me ngi o masi ulu ia o ke lo ele malama ile me ka o le masi ulu o le winga o le la o fa makalanga fo ile le peonga vaku ia ua fa karikali ia i manguia ia ua moa ali fa manguianga ua kufa le malo me fa penga ua fa karikali ia fa penga peonga vaku sa o fa makalanga ele o fia makangi e o la ngalu lue pea ia le mele o ingui kua o suer kawanga ia o kai au o leo e fa kamus kawanga ai fa kamai o recipe ko ngur kawanga o popo ia o le mo uma i kwa fale mo ma fale me uma a o le mangaku ma mafa ile kaukua le fa kaule le kaukua fa kaule le fa pe onga ai wa pe fa ngof kalai nga sa ngo kofa le ma fainga fa makai o se ainga lo ko lu pe ale mo lir sa o le ainga lo kaukua o ie i loa ai o lau le mau o ie i loa ai ele ainga o fai ava ai pe ke mau polo ai o se kangaka e kaukua le lei ma lier ko inga i suor kaukua ia e ma fai o nga fa pe nga ia sau ia nga o le kaimi foi la ki se ia i luma le pokaus ia o ke le fai ako nga sila fia le akungu le upo le ale le pule o le kaukua le nga o kilo ngai wa ia masalo o lua ka ke o kai fa fie sa mo le me o ngai ia ape o le me nga o pape nga foi le sunga ya kaiko o la unga fa ngoanga i lo usau mo la ko mo kilo ke le swinga o fa ngo fie wa kafa o maoka ia maumanga a o makua fa nga ka nga ko kau a leire ka ko me nga ka ko o mai ai a fa pela e mongia e kofa o le ako o le sua ale faife au o le sua le sa o le ainga o le ko ngai ale sa o le ko ngai makai o le ko ngai ale kula fale ko ngai ia o le fale kua longo winga o le fiku lima ako e ongo ako e la langa le kai ia ese le ako o le umu le kai ao ma le si ako la po o le umu le fiafi ia pe o mea ia sa kako vava ai mo kako kilo ia ia ni kai me ia ngar kai ao e
e lava i le umu le whai au e le fiafi ia kako o me mama. Kako o le pankeke wha. Suel me ora rinkia. Kako e koko mal whalawa. O pio ngai me whapenga alo pōma. Le whawhonga maile. Fionga le mukua kaulangi. Ia ua e au ngoa lo marka ko por kalame e kaulongolongo ma kui le kako anga ngu marka ko fasa mo a mai se meanga ngau ko soifua mo ola mai ai. Ia o whainga kālea. O lau lea kalango aku lof po. Lor faso. Ia kilo ika yaso ia o kala ikiki wai kusa e ma o ma le kaulangi a kofa. Ia sa kala ikiki a yaso ia sa ka muri me ia inga i o ka kua ai. Pea o i fonga makai fa mai o ke kua koe. Se faile ka mafukanga o saule ma se mea ia lo moku. Maliro. Ia o aso ngai ka kele ia i fo le au whakaulea. Ali. O maka onga makasau ia pia, onga ia pia se longa kuwa onga ia wha aru foi le isa vai. E su el pidi erwe. E su e popo e mau ele pidi o aso ia. Ele mele o soa vai. O al mesa kilo e aso ia. E sa ore leia e umaloanga nga pulo soa vai le langa le ako. Ai longa ko mau ia so ngei mele ole e vai lua ole kau mafukanga ole ala ave fai kau mafukanga mar kau mafukanga ole fiafi. Ele ave la ku le sefe e kau le ele o ko mo. Ma ko fo eu ka ko mu ya so ia le meu le lango vai a mai le. E kau mo maf ai mai lango me ai ola le fiafi ia wa kula e fo e mai le mu ai. Ja, ko ia ngal ko mai e o so mai fa foli sum. Ja, ngo mai a ka fika. Ele mo se mamai. Ele mo se mamai o kako i nga vai kai me. I whainga o kako o penga. Ja, o inga e mo mua o le upu ar ko inga makai o la inga po sa o la inga. Va ai se ka mafukanga foi fiao. E longa e fo i mai le ka mai kikire nga no ave le ka mafukanga foi fiao. Fako ai role le ai se longa e foi marka me kikingo foi lalo e fe mai foi fiao ia mori mai ale nga fa fikai o sunga fa fenga inga fa kua o marka mo fikanga mori ia fako ala role me ai o me nga sa yeso ia ia lopo o aso ngere lopo mo me foi le ia nga ku ai nga se kai mo ia e nga e pe a foi nga e kalai ko isa vai duea ngai ko fa manatu ka ko pokalan o me yang kukupu ele soi fo ma le ola e ka ko isa mo ali ia o le upu e ave ngai me o ka ku malila ku o le fai va le ka ku le e mai sia o ngai mau po ne ia sa fa ia so ia man ko ho so ia pe e uma mai le mu koka fu ele so vai ia avi for faleo lau me ai si le fo il forkeli sei longa e a fo o man kali suana ne fo yer sa ola inga mare fortu e por causivo ko ai fo le ai inga vai kai mi sakki kilo o solangi e wong mo fo mai lunga fa pa langi vo le se furu ipu lunga le lau ia yo mai mo kala mai au le lau kau ia wasoi e la kul makai wo ko kima ko makai ko kima o fa ya va lo ai mo fa ya va le la kul makai ya ma to so ia nga pulo al sua vai ale al kau kua va ku ku le papa mo sa le leia le papa alu su e mai sei ia ele umianga lo ko ka va ku so eu sa le leia me ka va ia so ia le ole makongu ile na wa usa fa ya kaule ole makongu o pumongi la talongo mai le makongu usu le fongo le makongu le kai au e kofi le au kodingiu kofi le au faiva kofi le au faiumbu ese makaule le kofi va ai le falo makai e mo sia ile ava makai on meanga sa kilo ka ika ia ka minga i le faingo ka kua
E whikau ia mea uma. E a e mai le whaiva, ia wa lewa uma ngā kuiki asa le sua vai, whapulou, wapenga. Ar keimi lewa ka vai ai. Wa whakau mai a pia ke leo kauia. Ma mea o pe o ngai ai wa ke lere suinga o le soifua wai ai. Ia mo le foi me pela sa ngoku sa vengu le mele o le ufai pa. Wa ka vai i si fai vai alu e ka manga e ka penga me kai maloka. Ia. Fai mai kai maloka ku le se faka ngofu le mai marsua sami vo le fia e ko inga e. Wale ko mo wala le ko nga me nga le mai kai mi. Ko mo. Wale ko mo. Wa tau ele upu sa wea sa noanga ku sa wa solo foluke solo foluke sa le o le aso lusi le fia ile upu lea o le kaule lea o le kaule lea le mea nga mafu ile upu kaule lea i ngai fo isu enga ma o ngisi fo o kula koa ma le au ka lai o le akungu ko fa mai alo so i fu pe isi sa ka whaalongo ai le mea nga mafua ai le upu kaule lea. O mai o sa moia so ia le ipalua e ngi keinge ngi awa fongo makai ma me whai angu. E palua e kalavou, e palu le au manga le ia awa fongo ngu ma me whapenga. O le kangakala le nga ke paluinga le awa. Le nga ke kaua le lea wha maku o le palunga le awa. O le mau lea ngā saili foi maua mai foi finga ngalo ngisi o kula koa e ngaka o whailangi ngisi alo soi fupe isi. O le mafuanga lea o le upu kau lea lea. O le au manga lea ngake ke kaua ngake paluinga le ava mga kaunga ia le lea o le ava mako le ava e yonga lea. Peo i lea ngā mafua mai ai le upu kau lea lea. Rau lea lea e lea o fia makangi au lau lea maulanga o lea ngaka o isi ngaka kalangoma su e pea e ofo i le upu lea wharikua ia masalo ngake lua sila fia o le wharikua o ka mali ia o le kinga kaukua mai kua walo ngari so o se mea finga ngalo i ai le li e longo fia fo ia pea upu re kusi e longo fia ska mali lei o le kinga le lei o lo pumai kua. O le kausi foi. O le kausi inga ke kausia le mamalu o le kula fale. O a me finga ngalo iai le kula fale. Ia o le kausi e wha moi iai me uma. Lomi vai, fofoka au. Vai le fue marko ko o le kula fale ia fa ila le wa kai me fa nga ai ia pe o ngai o kai kanga ngai su enga le mea ngai ai foi le mea nga mafu mai ai le upu kaule lea ia mai se ia o le farku o le ngaua o ko si le fia ia male kausi ia kai lo ai male kai lo ai lo so finga ngalo ai ngai upu ia nga au mai ele sunga le fa fenga o le vanga o mai po o lua ngiva ia so kalunga makala ngoa. Sunga foi whawhenga inga sa whai a onga i malua ke lelong sila fia i se o sko inga le whakuwhakunga o le nganga ma mea uma. O le upula o ke loa o le upulea o le a se sila fia o le polo kalame ia po wa unge inga fisili mai ai. I le whaaloloko inga i le angu o le upu lea kūpulanga mal kalavou. Upu lea kūpulanga mal kalavou. Po le a se whaaloloko inga whale angu i le whaavai o le upu kūpulanga mal kalavou. Ia a kongoa ua whikau i whakasi mar kākou por kalame ringia fiafi o kaukua. Kūpulanga ma kalavou ma kaule lea. Ia o le upu nga sa ilia ngai se finga ngalo a whapea fui e whaasoa mai e kaimi o le kako whaasoa le pa ia o sa mo lo whaafonga mai ia o le ngā lofi pōma o le aso lua finga ngalo i le upu lea nga a sa ungo mai ai le sunga le whawhea ngai ngā mai vai pa mo le ase koe
makala se koe fai mai ale wingo le saunoanga le pawhenga inga wamo. O le a se sila fia whaleanga ngu. I le upu lea kūpulanga. Ma le kalavou. O le a se sila fia whaleanga ngu. I le upu lea o le kūpulanga ma le kalavou. Ia, masalo po olungi vai aso karunga makalango ma le. Sunga whawhenga inga. Ia, o leanga mawhau e vaku i lumo ar kako. E mai finga ngalo awa pe kari mai e ngei po e mangai awa pe fo ia vaku e kui au kafa mo sesi kako por kalame. Ia, o fasilinga. O le foi ai la upu ale ko inga ngei leanga fai leanga saungo mai kofa. Ia. E fa o popo i le kako por kalame ninge fiafi o le kaukua. O le kaukua e koe maki le kako kaukua. E ingai upu manga ia o le kaukua. O le au kia pula. Ma le maka fai. O le au kia pula. La so si le fielo po. Le upu leo le au kia pula. Ma le maka fai. O le ngā luenga, le ngā ioi fai mai kua. E a maka mai ngā winga o le vao i le au kia pula. Ia whaasolo mai ai le umukuka. Po le kungoa. So mai ai ma le whale o po le. E se i o mai le whale kele. O le whale kele ko oi wha manguyanga. O le kaukua wa malie sua o le vai. A o le upu le o le au kia pula. Ia o le upu e moa si singa. Mankua so ia whape aku ia e kau lea mākukua i. Ia o kako au kia pula mo le lua vai aso lunga i kako au kia pula. Koul se lau ar kau lea lea. Koul se lau ar kau lea lea langa si singa. Longa winga o le au kia pula. I lau langa le winga nga o le upu. I lau wha winga nga o le au kia pula. Ai pe o le upu lea wa kasia upu mangai o le mau i kako whaso. O le maka fai. O le maka fai. E le fuea le sua le fai fe au. Po le sua le sao le ainga ingi fua auli po on koe filinga o kalo. O kalo le maka fai. Ia, ngā wasi le fia le winga. Ngā kau kalamale upu. Longa winga pe o ko awhawhai a leo ko anga o kalo lapo po. Koa ile koa ile iu le ngaki o lau whai ngā luenga. Ia, a mese fo ile fionga le. Sao, ia pe o le ngā lapo po. Alo, ngā ua. Mga ialo whamano mainga kuisa bailuo. Ai fia kukui loa le upulenga saungo ia le. Ia. Upulanga ma. Makala vau. Vau. E whamaka e whamon mole a kuisa bailuo e le mo se amo mo whiwhia mo kako pōkalani. O sa moa i pe o inge. O ingai au. O sunga foi le fa fenga nga o va ko vang o fai malanga langa nga ako o inga waru sa mo il vas ko yon ku la foi e maka mo foi ka ko po kala nga mo me foi la fa ka kele ka ko por kala me ka usanga le mama ala nga ile mau o ke le swing o sa mo a mo sia le fai vale o ka ku o le ala foi le la ko le fa fenga nga langa mai ako o le la ko piko ngu lo winga o Tiko e whakilo. Ia, se kilo kupulanga ile. Ia mai mangongi ale ulu wak fo ia. E mangongi ale ulu malu au o le fo ele aku. E ule nga. Nga sa o loko ai pili mo waku whawhanga sa mo pe akau kau ile kuka le. Le umo le fia la sa. Ia ele ia se singa mai ai. Inga me ale mangongi ia. O le fo ele o sua vai. Ile ako sa mo pe nga iai. Ia vanga ngā o iso uwhinga ngalo ko whai kako upu. Mai au ia upu e lua a maku fo ise i kako whaso. I lewa aso ale le al fola i luma e. Ia, a fola mai pe i luma ia. Sangi ginga le. Ia, papatai. Pārkaulangi. Papatai le fo e tilo ma le totoa e le upu le tau le lea. Ale kilkilo e lua upu le iai. O le tau. Ma le lea. Tau. Tau, ma le lea,
Ia wa kango pera kango kakau le ngiwa. I pera fai lu fikawinga male. Markawanga ia makua kele pe o le ngiwa. Pera lu ke kau markawanga o le ia kele suore. Ia kele pe ia le pe o le niwa. Ia o le ala ia ile ka ko no le le o le sua le apa. Le lai pela kai fa penga fa la kilo la ka kilo ia le fa pe o so wana mana tu le ko kilo ko o le tau ma le lea ia o le kai minga a ka le aba ia wa so nga e ava ku le me fo le o le fau ia o nga ba sa ka e kama ia nga kaula ia le ia nga abele o le pengu ia ka ki ale le ia le aba a upu ia lua o le talavou ma le tupulang. Fai asi mau kua kele. Ka kirikile fa pese o le kalavou ai o le kalavou. A kupulanga ai o le kupulanga. A oro laing fa pesenga. Makualo loko. Te loa iai se tā ua o loa sila fia sunga le fa whengai. Moi lava. E winga i upu ia lua. E wa nga paule upu leo kere o fiu e vai kongo kuspo eu kere o iai o talavou ka ino ai o iai ke o ka ino so mai kaiko a wa ka le upu le le kongo kuspo ia o le ingo se si lo ko le a fu winga pe la e ko lo ka le o kupulanga la fo iai na ile fo ile o ko kupulanga ngai le peterum ka po lo fo po iva o tō tupulanga o whidiwhidia o tō. O tupu mau si taulang. Kaiko, o sa ori kaiko. Ia, penga o upu ngā leo ke vai ko al kalavou. O teilo ia inge ke wa misi sa o vai si kaimi a o ke leilo. Tim salao ia e le tau ia se whai kau. Ai pe kau inga le kau. Pe kau inga le kau sau ele mea le ia upu ia le whai au lea. Aisa. Ia wa ko voi le fa kai ko fo le wa ka wal vai nga le ngana fa kuspa ia le mo ile upu le ka le ia le la wo kala ia kuisa vai lu ngo le fina ngalo le fa o le ia la ko la sa mo le upu le mai fa per tani le o le ale ia wa le pe esa oi wa leo le o le ale fa samboanga e ko ingo le upu le o ma foi nga ku fa kersiano ka le ai ku mai la le nganu ya le fa pe mai er fa fa le fa mara mula mai ku sa vai o le aba ya ka ko wo la ma se ka fa longo ya fa ku er ku pulang ka lo e lua upu ala ka le me kas kupula ko kalbo ia esa oia e ko al mela le a foi que mau ale le sepso so angi le sunga fa fe nga pe a mo so nga mango ma ia kelem ka upu e mer fitia ka fa longo foi le ka ikairi ele foi le sa o kari ai o le mea ngo so i foi lo ma fa ngo kari ai ile sa nga sunga fa fe nga ma salo le fa fonga mai le o le sunga fa fenga inga sa ngo mai o le anga le o sa nganga ko le fa fenga inga pole le loko le fa loko inga fa le anga o le upu kupulanga kalavou ngo kari le sunga le fa fenga inga o le upu kupulanga o le malos le upu kalavou o le lumangai o la ula kali o ke le lo po mari kali o kali wa o le kupulanga i o le malos i o le kalavou o le lumangai o ngu ma e kalesia ma ainga i o kupulanga ma kalavou i le malos i a pe o mea nga o ngai upunga o leanga o mai i e whao popo e kako upulea o le kako por kalamengia fiafi kau kua Naro, mai e kako pasor ge fiafi ka kongu voi ua ka voi kala ka ko lai ngai fa so mele tunu wa le la tani lei voi nga ia va tai ka batula nai upu yelu ia fa makong ia foi ale foi le vaso nge foi le vaso le o le upu mo le pute
Pute. Ia, pute. Ma le upulonga lua. O le whaatulu i whatu. Whaatulu i whatu. Ma le upumuambuanga o le pute. O le whauingangara le upumuamua o le puke kusa o le o ngā kukongu se mea. Tusa o le o ngā tutonu se mea. O ngā kupu mai leo le whesini. O le ale o ngā kukongu o le anga ngu whasamoa. O le ale o ngā kukongu o le anga ngu whasamoa. O le ale o ngā kukongu o le ngangana Samoa. Pei e whapenga fwere waku e ka ko ke mafofo ia I mo le vaso fo. Alu tangata ia ma filikanga I sona fina ngalo mo sona mana tatu fere le vaso fo. Lesi upu. O le whaatulu I whatu. O le upu lenga maua mai le ko foinga ua longo kala fonki o ko foi mai ko le fo. Ia na alu le sama le tupu e mana o ia to le fo sau la te feilo I ua. Wa ngase sau la te feilo I ua. Ia na sau leo to le fo sau ngo fo mai la lo u ia fa ko inga sau fa ngei. Ia na la ko le ko le fo le alu la ko ngo fo me fo le kul fale. Ia peila e la kula ko inga la ngo fo ko le fo. Ngala mo le upule o le fa tulu I fatu. Ia mai fa mai fo le skala o inga ma wailonga fa singa. Mai kulu foi ai foi mel ko uso se foi le o le alme o fa kama vale mai nga mali mai mangai fio mai mo le ai le wa bat foi le ya ton fa so mai foi le ku pe fa ka u mo le vai aso ka ku ma fo ia ma ta pena mai mo vas fo mo le nga fa rolo Kaiko ka kolainga Nalo lava kai topa no moenga pe po ia lo po non sa nei po pa sa go pe po ta pa po maro le stro no botala ta laina to pitu ta si lima I vatolo no mera sa mo le tunu pele ia pa so mai lava pe lava no mau ta lasi lava sa mo ia me tala mai au tala fataitu ia kalofa so po tu le fa tala fa to singa fa la u fa malo lava le forsa nga ne fa si mana ia fa no ngatu mo fu nai me le mo ne fa o tu le pa ia kalofa ia lo mariko ia foi ko fa la u ia le yo la na si fa popo e luan me fi tal no to na si fa popo e tu al fa ia va mana ia le u fa to le fa mo fa to fa po I fa mai ave mo fu lo fa to angai ile tua ona tu mo le fo le sai to mo tu nga winga ba nga fa tu ia ole si bena o ta o fitar no to el vaso le sa ta o mo me yo fa ngai mo sua le o la vena na fa nga fa o inga ma fa malo sta o fa fa le ta to fa te fa fi ma le ro ka me le per fa le a fa nga le tu ya bena o le fa sa mo o fa palang la o te to ma le si me fa te ta to nga me le ona mo fang malo o le sala le tom tu spo e la sala mel ta tu te lo me o le nga o le mana la la ufa mel po fa ta tu su fa po su lu fa bai e le o le foli nga sa o tangata e mul fa no ya so me la ta so tu nga fa te ta tu me fa pe ele mo le mana il ta tu fa sa mo Ia o le ngā fa pisa o le ingo le waina fa pisa o ia na wa e ona tangata le lo me fa pe le no ye lo to ma no mo na fini to lo adi se me le matango fi te le na me o le do me le fa ye tu po ma singa mo pisa o mo le pisa tu lang fa le tu adi hello ia la si fa popotna Manuela va le proclame de si mo vai a solo mana tai le po sao ia hasta fa ia va so foi na no tanto laina o le pitu ta si lima I vatolo no mera ano to ma vosta to taimi mangai foi le au mai le fa so ale sunga ku le pa ele nga ka ole nga ko ya ukalu mai e kuila epa le kako por kalame lava ya so ile fa manga ku mai lo nga kasila ku le epa le skanga ka maka mai kako por kalame
Le la ko ya mai long finga ngari sa le le wa lenga pinga ka ko ve fu ele fi ka ule me ole ave fang whisky po le fang winga e fai mo vai lolo sa le pe manga ya le fang somalia ya alo sam ya alo sam mele ole le umole ole fa mo au va o nga ko iko kongole ole fale ole upule nga e fikala nga sango ye le fionga kaulangi ole fa kulu ia fa tulu fatu fa kulu faku lewa sango ile me foi lenga ami e funki ko la foi sa u se fa sola fa sola le langa lua ko la foi fa kase a kuile o fiu mo fe au pe fa lua pe fa ko nga fe au ya la kulu ko inga fa kase ya le o ye ka ko vala fa ka fa Bonjour. Allô? Ya je veux mourir. Je veux mourir. Nga le lua upo kalabou ma le... Je veux mourir ka warko. Kalabou ma kupulanga. Ya, kupua kan. Ale kupulanga pi furika pa ye kokeli. Kalabou yang al kokasia. Ya. Ai va. Kupulanga pi abise kokeli la kupulanga. Kalabou pi ave ang al kokasia pi sepe fatkong al kokas. Ya fafkai mo la ngoa. Aló. Kai ka warko. O ila le fa pea ko fa lenga mo waile fa singa ko le fo. Ya. Inga wa singa nge ia kulkulu ia ole. Te silna mau. Depois o ala singa I fol ko ala sa fa ia to ina. Ya. Na mo wailo na fa sin. Ai pe o puna fo le ole fa tulu I fatu. Ya le leilo o fio mai mangi o ki fa tulu I fatu mai na o lai. Yo pe o lai ia te o ia lai fa no alo mai e sa no anga tupu. E tau poran fa lo atu le. Le tali atu o tangata le. Tau foi fa lo la na tali atu la ya nga ni mai le tupu e atu luma la te tal. Pe fa pena fo le. O se upu ka ua kele. Aue fio mai luma ngei. Aue ke fa tu la mai nga ku nga ia. Ngai ka maki a fio mai luma ngei pe ke fio anger kala la. Se I kakalango o se upu falo alo ma se upu mangai kele mo kako ya mai foi faso mai o le upu le kupulanga ia man ko foi kupulanga e pe ave e au fia umai kanga kamakua o kamaki o ngeia unga kupulanga o kako iai e pe o le ka uma o mai ai o ka uma se manga kule o kupulanga o le me fakele ko kele o le kupulanga ko mal fa foi le ia kalavo kalvo o le kaunga mu nga o le malosi o le kalavo ya sa oi wale pe hui sa oi lo punga pe nga ka o le nga kupulanga o mal fa pe nga sos ka po ka uma yo kupulanga kalavo e ave au lai o kupulanga e pe la vea uma ia o ngeia unga kupulanga ia pe o la vea uma ia o le au makukua ia o le au laiki ia ma le au malosi ia la vea uma i ngeia unga kupulanga ua Tari. Ia o le upule o le a foi. O whakarisi kako wala au o le. La fa le upu mua o le pute. O le puke. Puke. O le onga kokongu o le. O le onga kongo se mea. Ia po se ango liu. Po se. So se. Pea mai al sile. O la wale onga kokongu o le. O le nganu fasamo. O le ala balonga onga tuto. O kusala po le. Po se siku po le fatu. Ia, po le fatu o le. O le fatu o le tatu wanga nusamo.
wa o le mele ko nge o kele kele ko nga kanga ka foi mo la ko si le fia mai lo e pe ko fa pena se mana tu fo le o le ale fatu le nganu sa mo ya le ka ke lo le o le va faire lo i mal fa lo o le nganu sa mo ai o le fa lo ali lo po fa lo e lau kua mea uma i le whaaloalo ia ma le alofa. Mea uma ngā o le whaaloalo ia a kongo le puke ngā ro kākou angu ia po le ango liu ngā ro kākou angu. Ia e kilo fo i loka puke. Ia le kule o ngā kongo loka. Ia ka ngofo le maka kilo fo le kau. Pe sa wele upule. Ia pe sa wele upule o ngā tutonu se mea. O le puke ma le whakulu... Whatulu i whatu. Whakulu i whaku, whakulu i whaku, ia. E maa ngai o wa o le kala lea ia... O le kala lea i ngā ua fo i mai a ko le fo i le kalamasangi. Kalamasangi. A lea la e maa ngai ala ko whaalonga ko le upu lea mai ai ka ke malama le kala. Le e fo ula o whaalonga le upu. Aua e ke whakulu i whaku. Ai fio mai lumangei. Vou que fa tudo e fato. Fa tudo e fato. É fio mai no manei. Kusa é o que fa tudo e fato le le wingo. Kusa me fole le wo kala ku kango fo ku ku. Awe que fa tudo e fato mai ku inga. É fio mai no manei o le. Le wo kala ku kai wo kango fo ku fo le. Esa. Yo, ala foi mai ya. Madia lo fini awe te fa tudo e fato. Fio mai no manei. Ngara la se fo nga ile me palama ma la ese singa mai ele ya e selo lo fo mo mo fala ningo ya mari ole kapa au fasinga ole mo bo longa fasinga ole fasinga ia sa ola inga le mafuele upule ole inga mo fasinga ko le fo o fasinga ko le fo Mai, nalo. Al kako il kaukua pe o maka il kako por kalape. Ia koe au kalu ko anga fou le amakanga ole urkala o kako ia koe au kalu ko anga fou. Ma koe faku mga alafu. Ia ole au kalu ko anga fou. Ia wa umaloanga ko kole le asisinga po lau kia pula fo lele wa ele a ko se masinga o vai akulo wa makanga kauva o ya on va pelole e au kalu o e au kalu le e au kalu le ko anga inga ia ku mau pele mama no ngala aku maira nga I ka ko fa nganga ka ko por kalame ia mama per ka ko nga u ia au kalu pe ke mi uma ia au ngi I vaora ka ko a ka foi la le faku manga lafu ia nga wa silofia le ku ngule upu manga lafu so ko bala ia kalof le wo yer ka ko bala au kalofak se fu maria marilangi mama lo do o kalame na malu ia kalofa ia tautala ma mal faralo ia matu semanatu no upuro noina ia saoi alongo fitala isi taso tama le puti le famelo le ngaton ia na boa fitala ia tu sa painuma yo puti ia ona teita fa alongo ia so ia te le ola ari na tu ia le nai ia sa teita le fa so ati pe tawani ai lu tu to fa sa i Mana kule ba tu o kalame malu e fa tele la vera yo. Olha essa rua. O Paulo. Oi. Manga ia kele finga ngalo Paulo. E vele ka ka o ngere puke le mo el to inale. O le onga ko kongo le ola. O le ola. Longa kongo le ola le sa foi le sa wanga Paulo kako por kalame. Kakula le mele do to malu nei dura fia man mi tele ya o lambe maranga falo ai Paulo ma so ya
Ira le mele o le upule o le toe au talu. O fiko konga malka ko polkala. Ba le mele ka ko fe le ko au karu le. Ko au karu ko angale. Kom fa ya pole le e au talu ku so le tom fa e toe fa manatu. Fa manatu mfangu pe. Fangu pe awone ngalo langa e ia le stangata e le whaalongo a whaalongo mea le whangu pēa. Ia la vea le ma me tupu e lona mana tupu. A o kautue fo ia la le tautua. A o wa i ke le koe ngā kaukua. Le la su koma me le kaukua la le tautua upu. Le ngata le whaia upu a. A o wa i le ke le o mele wei a me sel vai ngā le whaonga le fue mara koko. O vai deskanka ku ia ku o le muri o koko. O vai nga. O le skanka e ul koko nga u le fue. Ai u. O le ku o le fue du ngor kau au. Au ma kango nga u le fue nga u fa kasile mar koko. O fo le mo fa a faila ai fai pa u fue. O fer ku langa o el lang. O la kulang o la unga la o ke me pa fai pa ulfu. Lo ngo wingo le sembe. Yo la unga kilo fo le la kilo le mele we ngai. Ile vai ngale fai al koko up e me sa me yo fa sa ma la unga. E wale se ku ile e ku ile koko ku mai ole. Ale e ku ngai pele fo le e ku ma fa lango fo le fa pe yo. Ala koko ai sa ko nga ku kalanga vai makua ma ia o nge fe mingo ia pero me ngale o ka kilo foi le vai ka minga i vai ngale lo foi al koko up ia na so wala lo masalonga ngai makamaka ku il vai solen ke ngai sa kangu le makumaliu ia sa fainga ruanga masangi ai ku sa vai lu masale ali ave koko ia ya ku malos wafa ia ma se foi ia le lafa le rufua. Ia, e whape ngā winga o le soifuanga. O a whape o ke kūre ko ma le fue au kilo aku o e pipi i alo ma whai a ma ri kūre la le la a kau ma whai e le aila sa ula unga le ka alo fue. E mo o wha malama yo. E u wha kasi la alo fue mo le koko. Ia ilo mai e leo kare fue ngai lo lea e le se la unga a upu ai e fai ai o ia ilo o leo wa sila mai ule kare fue o ke malama lama le leilo ka vango ngofo o ka pa au le ngā ke kausia o lea fue kausia e le sa ula unga ngā lau whawhikai a wale nge ia so mo le wha moe i la unga fai mea wa le leile malama lama le lei e pe ngai whikala e sa o le lei au si la unga o ka ko kiki a ko le kula anga u wa pe ngal fu mar koko ele ilo la po la me lenga u wa pe nga a o la unga o ke fa nga is kai a le mera nga se longa o ke va ku o se me fa pe nga ko fa nga a ele fa si upule o ke manga ma su finga ngalo le fa iwo e pala me a kamali i fa le upolu o le kaukua arikula fa le ilongari kaukua upule ai pala mea kamari i onga whale uporo. I le mea masangi ai le wāwhelo ai o le kamari i malang whale uporo. Mo se whingalo sa le ula. Ia pago e pe a mawangi laf. O angi kupe o ngi konga o mea umawape ngai pe le upule. Wa ke le uisi kamari e nganga mai ati fiku le kanga. Ala pula mai sila mai malu fole ko e pe yo ile ave le pule kusa e ila ule mai ka mo me ole loa ole konga ole kupe ya e mo la kamani ya pe ya sa se kama va kun la foleo na ngale sa mo wala di masela kala ya ku foi fa po ya wa pe ola ule kilo ho le pe fa pe iskamari fa pe nga wa le nga sa ka ba ye so e mai lo ya o me uma le o ame uma ave uma le fo poro no aliera o tolangi ya ai no ko inga
Pe fōringa mai e le upu leo le. E pala mea kamani I whare po. Ia mai kau le fo ia so ia o le kamali I malanga whare po. E kokasi. Ioi, e kokasi. E le upu le e moe whiriuri wa I le kamali. Ai moe memu kula whana. E alanga whiri wa I le kamali. O le kamawhai le mawhopo whema wai se konga moronga. Moronga kula whale. A kula whale ia. E alanga memu. Inga ia le leinga momoli le kofa. Mangi. Inga ia le leinga momoli le kofa alongari. Melanga a maua meanga. Ia ma kofa alonga fo ia. O mengi o makai kamali. Nga le makiva le memawa. Ia kofa alonga ia I kala iska mai a kamali ro. Ia kumua lau ako I kaimi uma. Wafa mai o aso ia. Afa ia kuar kula fale le kamali. Au mai le fia se lau. E ave ha. Ele kai whape aku kamali a mea la ulei se mea. Mea ngā e ka whaalongo I kalanga ko inho mai. O la kamali e mo ia le lei. Ia a ia le lei lo a inga. Langa e ke ia le lei lo ko urua malau whaangau ia e kamau a inga iso se mea. Awa a kangi aku lo kula whale se mea e manga oi. E ka kauanga ave. E le kaungkua. Langa olo ingo olo vai fafu. Ia olo kula fale e whai au upu. I le kamari ia ngā kula fale ia. Ia ale me whai kele ia. Ia le pen kau whikala ia ia lofipo. Ia oa uma me maua mai. A maro le wha soa ma kula fale. Te e whape ngā fwele le ngā ma fwele upu le o mea kamari e pala I kula fale. Pe tau whape ngā se lango. Malo, whawhikai mga e lufinga ngalo. Ua upu e masangi ai e whakalakala fulu ia kamali e whaalele fulu whale upolo. Mali. O le launga le kula whale i e kau ave ilo ngari. So se mea pui eilo ngari. Pui whale, pui whafo, ma so se mea. Ao le afo le ale kaimi e luako le kula whale e mangao I se kofa, se ie pola se mea o le keu I kofanga o le kamali. E le mawhai o ngā kuua e le kamari. E le mawhai o ngā kuua e le kamari. I se mea e lua kua kula whale se mea mga oai. Mga o. I e lau whionga te sao o kako wainga. E pe maua se la langa o ko whanga se whai eilo whale vela. E le mawhai o ngā kuua e le kamari. Ia ngā e winga whakasi ama lua whinga ngalo. E pala mea a kamari I whale upolu. Arvai kaimi ngei pe ua pala mea whale pōru kamari. O kau o mea ngā leo kau I kaimi ngei funga le. O wala malama whai vorka ko pōrkana me wa ai rongo ko iska ko palau. Vaya ngi ya bangoa o kamimika whai ika le opu vore nga whai mani ko kulai pa ya bangsa mo e ngoa. Mai au le kau o rongo whiri. Pa pe ide o mani ko kulai pa ya bangsa mo sole ia ka fia fale ali fu. O le winga no kana. E mo moli aku le nga whafkai vai malo ma. Ale kaulangi a kofa. Il kapo por kalame. O ka ngofa ama ko mai kau ia se fo le fo ka ko mafuka ma kaulangi a leva fo inga. Ngo mafuka ia I mesa mako wa o ai ma. Ia o leva fo inga e por kalame, fo is por kalame ja ia ai sa o wal au ko ai lo ko fai. O ko mai ro au ka ko por kalame. Ia so ia pe a mo se a bongo. A o levo mo lo rua bongo. O ka fia. Fia o ia swing al por kalame o lala le lo fa sala de ia ko vai no fa fonga mai le tu. O ese for swing al ka ko por kalame. O uma foi nga fo ki o solo me sa ma ko ia foi munisca mari o le tu. Ya o levo mangai o vai foi super king o mangai ka ko fia. Maria ka ko por kalame ngi fia. Ai kongo foi le nganga mal fa mo e ka ko ke fa au pea. E ko mai foi vai ange ro pa ia mo ro mo mat. O ka ko fa ka si ka ko por kalame. Se ka penga ma ko si sa ka la fa fo mo ka ko tu ala fo ye.
Lo ta se lu fai man ka ko po kala me wale mai ka ko kai. Hello. Ta tinga roi ia no po ka langi po ko ngai mingu ke ka ko. Ja. E whafkai lufu pō le fio aku le fionga le kaulangi a kofa. Ia fiafi ma le kako por kalame peonga iai. E ke le kau whafkai e le kaulanga e peonga iai. O le ngisi fo o uso sa mafuka e ua whailangi fo ngisi o kula koa le akungu sa mafuka e lunga le por kalame. Ua wala ulia fo ngisi ngā ruanga le akua. Ia e whapenga o ngā whaasolo mai e mākonge, a maise le whionga ia kofa. Ia e whasosangi e le kako por kalame. E au kala pea ponga o le fue lave lave o le wau filifili o Samoa. E le kako por kalame i lunga o le leiki o. Nge fiafi Samoa ma lau whaafonga sila mai ma lau fonga kapo i mai. Ia e momori aku le nganga whaafkai kele. Nge fiafi le kako por kalame. Le ako foi i aku i liu sa le whamoe moe le por kalame. Ai foi se upu a le kaukamali i le whaafonga. Ia sala ia vala ponga o le wau filifili o sa moe le ngea fiafi. Whangia foi le akua la wafionga kaulangi. Ia whapea foi lau ko whalof po le whakafkawhea i ngā kungu. Ia kako e whapea foi le sunga a kaiko lo kai le soa le ngea fiafi. Ia karusi e lo ko soifua ma kako ola. Kai kama le akua kako maua foi le por kalame i lunga le wau filifili o Samoa i le asolua le asaungei. Ia le mea le Samoa. Ia ma koki whakofa aku ma le nganga whaaloalo. Soifua. Ia, a soifua ia. Soifua ia.